Ini adalah cara yang cukup simpel ya dalam proses pembuatan motif tekstur dengan memanfaatkan taplak meja ya sebagai mal atau pun alat dalam pembuatan motif teksturnya ya. Setelah taplak meja ditempelkan pada dinding lalu diusap menggunakan kornes ataupun bahan tekstur lainnya ya. Cukup mudah sekali ya cara ini. Semoga cara ini bisa menjadi inspirasi dalam proses pembuatan motif tekstur dinding ya. Dan inilah hasilnya guys.